Si todavía no le das banana a tu perro, estás perdiendo un gran aliado natural. Esta fruta no solo es deliciosa, también mejora su digestión gracias a su alto contenido de fibra, ayudando a prevenir el estreñimiento. El potasio de la banana apoya la función renal, fortalece el corazón y ayuda a regular la presión arterial. Además, es un snack natural, bajo en grasa y mucho más saludable que los premios comerciales. Solo recuerda ofrecerla en trozos pequeños y de forma ocasional. Así cuida su salud y le das un premio que realmente le hace bien. ¿Tu perro ya probó la banana? Contámelo en los comentarios. Y si queréis descubrir más recetas saludables y caseras, obtened 150 recetas naturales en el enlace del perfil.